나 때려야 통화 얼들이 뒤 라만 거 집이 지제 센세 난게 했는다 아주 중요한 카레 Dzisiaj chciałbym pozdrowić 나는 wszystkich, 상계 wszystkich słuchających, wszystkie 지능시 klasztory żeńskie i męskie, 성록이야 wszystkich, którzy słuchają tych nauk o 50 strofach o guru. Pozdrawiam 다 wszystkich 데일리에 przyjaciół w Dharmie. 다 모든 쉬어야 되려야다 Więc będziemy 지당 kontynuować omawianie tekstu. 라마 딘즈 고아드만 시에 뉴산에 미망부지기 Generalnie, kiedy mówimy o tym, jak podążać za guru, to bardzo wiele osób myśli, że to dotyczy tylko tajemnej mantry, tylko Vajrayany. Ale tak naprawdę guru, czy też duchowy przyjaciel jest bardzo ważny w całym buddyzmie. W szczególności musimy pamiętać, że postać duchowego przyjaciela jest bardzo podkreślana, bardzo ważna w sutrach Mahajany. Więc to nie dotyczy tylko to nie dotyczy tylko Vajrayany, to dotyczy również wszystkich sutr. Obecnie, obecnie wiele osób myśli, że 50 stref o guru to jest tekst, który dotyczy tego, jak podążać za guru, dotyczył tego, jak podążać za guru w dawnych czasach, w jakichś lepszych czasach dla buddyzmu, kiedy nauki rozkwitały, kiedy było wielu dobrych, doskonałych guru, kiedy a dzisiaj nie trzeba tego tekstu się uczyć, ani go studiować, bo on już nas nie dotyczy. Więc po co w ogóle studiować taki tekst w dzisiejszych czasach w XXI wieku? Więc są osoby, które mogą tak myśleć, ale pomyślmy, jeżeli tak myślimy, jeżeli w ten sposób myślimy, przepraszam, to jest tak, jakbyśmy myśleli, że nie ma nadziei dla nas w Vajrayanie, że po co w ogóle jeżeli nie ma doskonałych guru, jeżeli nie ma guru Vajrayany w dzisiejszych czasach, to po co w ogóle wykonujemy te wszystkie puja, po co medytujemy, po co wykonujemy odosobnienia? Jeżeli nie ma nadziei na to, żeby znaleźć dobrego guru Vajrayany teraz, to nie ma sensu robić tych wszystkich przygotowań, praktyk, pucz i tak dalej. Bo bez guru w zasadzie nie powinniśmy, nie wolno nam ich wykonywać. Tak długo jak istnieją nauki Vajrayany i nauki Mahayany, duchowy przyjaciel guru jest bardzo ważny. Więc te nauki takie o tym, jak podążać za guru, powinniśmy studiować nie tylko raz, powinniśmy je wciąż i wciąż powtarzać i studiować od nowa. Bardzo często teraz mówimy o tym, czy istnieją dobrzy lamowie, czy istnieją dobrzy nauczyciele obecnie w buddyzmie, ale pomyślmy też, czy istnieją dobrzy uczniowie, czy autentyczni uczniowie istnieją w dzisiejszych czasach. Bardzo łatwo jest oceniać innych, tak? Czy to jest dobry lama, czy to jest zły nauczyciel, czy to dobry nauczyciel, ale czy jesteśmy dobrymi uczniami? Spróbujmy w ten sposób o tym pomyśleć. Spróbujmy spojrzeć wewnątrz, do siebie, czy jesteśmy dobrymi naczyniami, czy jesteśmy dobrymi uczniami, czy jesteśmy odpowiednimi uczniami dla nauk Vajrayany. Więc zanim zaczniemy uczyć, szukać czy też narzekać na to, że nie możemy znaleźć dobrego nauczyciela, zastanówmy się, czy jesteśmy dobrymi uczniami. 간디지 찬로 요르스나 아주 따지 nembo chebina
Kiedy mówimy o więzi pomiędzy uczniem a nauczycielem, kiedy zaczniemy ją analizować, więc to nie jest, to często wydaje nam się, że tutaj chodzi o taką więź pomiędzy mistrzem a sługą, pomiędzy nauczycielem a sponsorem, albo na przykład traktujemy mistrza jak kogoś, do którego się przywiązujemy. W zasadzie to bardzo niewiele osób wie, jak naprawdę stworzyć prawdziwą, głęboką więź ze swoim guru. Więc stara się być jego służącym, albo stara się być jego sponsorem, albo stara się do niego przywiązywać, bo nie wie, jak w zasadzie to robić, jak poprawnie, jak naprawdę powinno się to robić. Wielu mistrzów Kadampy w przeszłości mówiło, że to, czy dharma staje się ścieżką, zależy od naszej prawdziwej potrzeby osiągnięcia wyzwolenia, od naszego prawdziwego wyrzeczenia. Wielu wielkich mistrzów kadziów w przeszłości uczyło, że to, czy dharma staje się ścieżką, zależy od naszej wiary w prawdziwego guru, od naszego oddania dla guru. Więc jeżeli nie mamy tej autentycznej wiary, tego autentycznego zaufania, oddania do swojego nauczyciela, więc to w zasadzie to żadne nauki nie staną się ścieżką, żadne nauki nie poprowadzą nas do wyzwolenia, i mówiąc inaczej. Tutaj nie chodzi tylko o taką ścieżkę i pojedynczej osoby. Ta wieś w zasadzie od tej więzi pomiędzy uczniem a nauczycielem, pomiędzy uczniami a nauczycielami, w zasadzie zależy cały rozkwit buddyzmu. Zależy od tego, czy buddyzm przetrwa, czy będzie kontynuowany, czy będzie nadal nauczany w przyszłości. To zależy właśnie od tej więzi pomiędzy uczniem a nauczycielem. Więc jest to bardzo ważna kwestia. Dlatego tak często mówi się na ten temat, dlatego tak często uczy się na ten temat. Dlatego tyle miejsca, tyle przestrzeni poświęcono temu w naukach Kadampy, w sutrach Mahajany, w koszu, na przykład w takim mówi się, że osiągnięcie prawdziwej, wszystkich doskonałych właściwości bodhisattwy, doskonałych paramid, poziomów, samadhi, nadzwyczajnych zdolności, dharani, pewności, dedykacji, aspiracji, dobrych życzeń, wszystkich dobrych właściwości. To wszystko zależy od guru. To on jest źródłem naszego wyzwolenia, to on jest źródłem naszych siddhi, to on nam te rzeczy przekazuje. Bez nich on jest podstawą naszej ścieżki. Mistrzowie Kadampy, kiedy uczyli, jak podążać za guru, to nauczali również właśnie tego tekstu 50 strof o guru. Więc zawsze łączono ten tekst z innymi tekstami, z innymi cytatami z sutr, z tantr, i w ten sposób uczono tego tematu, aby dobrze zrozumieć fakt, ten temat.
Czasami myślimy, że jeżeli nie praktykujemy tantry, nie jesteśmy jakby praktykującym tantrę, takie praktyki tantryczne, to nie musimy się przejmować guru. Ale to jest wielki błąd, bo nauczyciel jest ważny na każdym poziomie ścieżki, na każdym poziomie nauczania buddyjskiej praktyki. Geshe Potała mówił, że nawet ludzie, którzy chcą coś osiągnąć w tym życiu, potrzebują jakiegoś nauczyciela, tak? Muszą się czegoś od kogoś nauczyć, żeby cokolwiek osiągnąć, więc nauczyciel jest potrzebny nawet w naszym zwyczajnym, codziennym życiu, a tym bardziej w takim życiu duchowym. Nawet żeby posunąć się troszkę na ścieżce, osiągnąć przebudzenie, nawet żeby odrodzić się w wyższych światach w przyszłości. Do tego wszystkiego potrzebujemy nauczyciela, do tego wszystkiego potrzebujemy guru, kogoś, kto nam pokaże, jak rzeczy naprawdę są. Większość z nas przybyła tutaj do świata ludzi z niższych światów, więc musimy się nauczyć, jak do tego doszło, jak mamy znowu odrodzić się w tych wyższych światach, jak mamy podążać tą ścieżką, jak mamy ten stan utrzymać. W sutrach Mahajany, jeśli chodzi o sutry Mahajany, to pośród nich Gandavyuha Sutra poświęca najwięcej właśnie temu tematowi, jak podążać za guru. W tej sutrze Manjushri nauczał, to jest taka więc to jest taka sekcja kądziurów, do którego Avatamsaka i taki zbiór sutr nazywany Avatamsaka i Gandavyuha Suhavatra właśnie do tego zbioru należy. I mówi się, że pośród wszystkich nauk Mahajany właśnie ta sutra jakby o tym mówi najwięcej. Ona jest jakby źródłem tych nauk w Mahajanie. Mówiliśmy poprzednio o tych postawach, tak? O tych postawach, jakie powinniśmy utrzymywać, podążając za guru. Wczoraj o tym mówiliśmy, o tych dziewięciu postawach. One właśnie pochodzą z sutry Gandavyuha. W sutrze Gandavyuha mówi się o 21, a mówiliśmy, ale te 9 było jakby najważniejszych. I w tej sutrze mówi się również o naukach Manjushiego. Tam jest taka historia, jak Manjushri nauczał jednego z uczniów. I ten cytat brzmi mniej więcej tak. Więc to jest ten fragment tej sutry Gandavyuha. Synu szlachetnej rodziny, aby osiągnąć wszechwiedzącą mądrość, bodhisattva musi otrzymać urzeczywistnienie od duchowego przyjaciela. Szukając duchowego przyjaciela, bądź niezłomny. Nigdy nie bądź usatysfakcjonowany z tego, jak dużo widzisz swojego nauczyciela,
z szacunkiem przyjmuj jego nauki i nigdy nie bądź Kongi tangi 동부 게임은 더 디난 손샤베게 라마 딘수 나보 디게 nie odwracaj się, czy też nie zrażaj się zręcznymi metodami swojego nauczyciela. 규르주 나체네 에는 디데지 수나가 로스여비 말이야 다 고대외치 Później uczeń mistrza Gompały, Neusurpa, jakby spisał te nauki, te rady Mandziusiego w takich 5 punktach, które są troszkę bardziej zrozumiałe chyba dla nas. Pierwszym z tych punktów, pierwszy z tych punktów brzmi tak. Dziecko szlachetnej rodziny nigdy nie zrażaj się w poszukiwaniach. Niech poszukiwania duchowego mistrza nigdy cię nie znużą, nigdy cię nie męczą. 다대야다기 디 까다미 교회신이 뉴스에 소야되다 동부 게임은 도나마 손샤버디 마 고대버체지 손샤버치레도와 Więc tak jak mówiłem, ten Niesupra jakby przerobił tą naukę, tą historię z Sutry Gandavyuha na takie 5 punktów, które jest łatwiej jakby zrozumieć, łatwiej zapamiętać. Więc pierwszy dziecko nowej, dobrej rodziny, czy też szlachetnej rodziny, niech szukanie guru nigdy cię nie nuży, nigdy cię nie zmęczy. Chodzi o to, że kiedy szukamy guru, powinniśmy być bardzo cierpliwi i to jest bardzo ważne, aby znaleźć właściwego guru dla siebie i znalezienie dobrego guru jest bardzo ważne, więc nie powinniśmy się zrażać żadnymi problemami podczas tego procesu. Drugi punkt to dziecko szlachetnej rodziny podążaj za guru przez długi czas. O co tu chodzi? Chodzi o to, że powinniśmy Trzecim jest dziecko szlachetnej rodziny. Rób to, co duchowy przyjaciel ci poleci. Czy to jest medytacja, czy jakakolwiek inna praktyka. Czwartym osiągnij urzeczywistnienie duchowego przyjaciela. Chodzi o to, żeby zrozumieć i praktykować główne punkty. Potem 5. punkt to jest, znaczy mniej więcej nigdy się nie zrażaj zręcznymi metodami swojego nauczyciela. Czasami duchowy przyjaciel zachowuje się w taki bardzo spokojny sposób, czasami w nieco rozgniewany sposób. To są różne, ale to nie powinno jakby nas zrażać. Nie powinniśmy tracić wiary przez to. Po prostu różnego rodzaju zachowania są potrzebne w różnych miejscach dla różnych ludzi. Jak powiedziałem wczoraj, istnieją 4 główne sposoby służenia guru poprzez okazywanie szacunku, dary, służbę i praktykę. Mówiliśmy o tym wczoraj, znaczy podczas poprzedniego wykładu. To jest ten cytat z ozdoby sutry Maitreyi, w którym mówi się o tym. Służ duchowemu przyjacielowi, okazując szacunek,
oraz poprzez dary, służbę i praktykę. Temba yin suya de shukche yong de duwa. Dana xin jege myu do ji loma kama chilebe ki kama xin de na lo la yin ya. Ane shung di ki lama de zu shi temba yin suya bare. Da shung di ki njuda duin chen ngoy den da Więc bardzo wielu nauczycieli jakby powołuje się na ten cytat, omawiając te 4 sposoby służenia guru. Kiedy mówi się, Geshe Sharała na przykład wyjaśnia w ten sposób, że tutaj chodzi o ofiarowywanie różnego rodzaju darów, czy składanie darów, o okazywanie szacunku, o takiego na przykład jak rozkładanie maty, przygotowywanie tronu i tak dalej. Usuwanie, służenie, usuwanie wszelkich przeszkód, tworzenie dobrych warunków dla niego i tak dalej. W tradycji Kadampy mówi się, jakby jest jeszcze jedna tradycja w omawianiu tego tekstu, czyli i ona jest oczywiście powiązana, ta tradycja jest oczywiście powiązana, ten sposób nauk powiązany z tym cytatem z Ozdoby Sutr. Również Gampopa w tak zwanych wielkich mowach dharmy jakby cytuje te takich 10 punktów z tradycji Kadampy dotyczących podążania za guru. Więc teraz jakby chciałbym omówić te 10 punktów, o których mówi właśnie Gampopa. Tu jest pierwszych 5. Pierwszym z nich to jest podążaj za duchowym przyjacielem z wiarą i nigdy się tym nie męcz. Drugim, podążaj za duchowym przyjacielem, służ mu materialnymi rzeczami, wolny od skąpstwa. Po trzecie, ofiaruj duchowemu przyjacielowi różne rzeczy wolne od splamień. Poza tym ofiaruj mu prażnię wolną od ignorancji. Podaruj mu oddanie wolne od dumy. Podaruj mu służbę wolną od wahania. Podaruj mu szczerość wolną od oszukiwania. Podaruj mu otwartość wolną od arogancji czy uporu. Podaruj mu cierpliwość wolną od złości. Podaruj mu swe ciało jako ciało bóstwa. Są takie wersje kandziurów, w którym są zawarte również tantry Nyingmapy, tak zwane stare tantry, i tam znajduje się sutra zgromadzenia wiedzy. I tam podaje się dokładnie te same 10 punktów. Wiara, która się nigdy nie nuży, otwartość wolna od arogancji, rzeczy materialne wolne od skąpstwa, służba wolna od wahania, cierpliwość wolna od oszukiwania i tak dalej. To wszystko, te punkty są praktycznie takie same Jedyna różnica jest taka, że tutaj w tej sutrze jakby naucza się 8, a mistrzowie Kadampy nauczali 10 takich punktów. Ale w gruncie rzeczy ich znaczenie jest takie samo.
Więc teraz wróćmy do omawianego tekstu, do 50 strof o guru. Jest według komentarza Tsongkhapy, który określił jakby taką strukturę tekstu, to, to jesteśmy teraz przy składaniu darów. Więc chodzi o to, żebyśmy wiedzieli, w którym miejscu jakby tekstu jesteśmy, zgodnie z komentarzem Tsongkhapy. Jesteśmy w składaniu darów, czyli te składanie darów ma 4 takie podpunkty, czyli składanie darów, żeby oczyścić brak szacunku. Drugim będzie składanie darów, które się posiada, czyli własności, rzeczy, które się posiada, do których jest się przywiązanym. Trzecim jest dlaczego jest taki punkt, po co się robi po co się składa te dary, a po trzecim jest powiązanie z 3 rodzajami ślubowań Samaya. Więc pierwszym jest składanie darów, aby oczyścić brak szacunku. Więc tutaj ten punkt, czyli to jest jakby 16 stanza, 16 strofa, która mówi właśnie o składaniu darów i często więc czasami, kiedy podążamy za guru, to jesteśmy okazujemy trochę braku szacunku, jesteśmy mało uważni albo zaśmiejemy się jakby niewłaściwie, pomyślimy coś niewłaściwego, coś zrobimy głupiego i wtedy najlepszym sposobem, aby to oczyścić jest ofiarowanie jakiegoś prezentu, jakiegoś daru. Jest taki komentarz do 50 strof, który właśnie o tym mówi, i ten komentarz właśnie mówi, że ta 16 strofa właśnie mówi o tym, że dary oczyszczają jakby takie naruszone Samaya. Oczywiście składamy dary guru przy różnych okazjach, na przykład kiedy chcemy, żeby został naszym guru, albo kiedy chcemy, żeby udzielił nam nauk, albo wyjaśnień, albo w podziękowaniu za złożone nauki, czy abhiszeki i tak dalej, aby odwdzięczyć się za jego życzliwość. Istnieją różne sytuacje, tak, w którym składamy różne dary guru. Generalnie to pomaga nam oczyścić splamienia i udoskonalić nagromadzenie zasługi. Ale w szczególności w tym konkretnej standzie, w tej konkretnej strofie mówi się o tym, że podczas podążania za guru popełnimy jakiś błąd. Wówczas dobrym sposobem, aby oczyścić nasze Samaya, jest przekazanie jakiegoś daru, który ucieszy guru. Więc tutaj dochodzimy do strofy właśnie 16, która brzmi mniej więcej tak. Jeśli z oddaniem ofiarowujesz swemu guru stosowne dary, nie pojawią się żadne katastrofy, jak epidemie i im podobne. Więc tutaj jest jakby ta strofa rozłożona na części, na poszczególne słowa w sanskrycie tybetańskim i chińskim.
제 다디 칭제도 기압이나 제 디버처라게 아주 이게 다다 라망가 주비 천재 나로라 7. Karmapa Gyaksa uczył, że najpierw dobrze jest pokłonić się guru, a tym z oddaniem, a potem trzema bramami, a potem przekazać dary odpowiednie dla guru. Więc to muszą być dary, które spełnią jego życzenia, dary, które go ucieszą. Bo po to właśnie składamy te dary. Tak, nie chodzi o sam dar, tylko chodzi o to, jaki efekt wywierze. Więc jeżeli obraziliśmy guru, to może spaść na nas wiele różnych nieszczęść, takich jak epidemia, jak choroba, i inne. A dzięki temu, że złożyliśmy taki dar w celu oczyszczenia naszych błędów, te straszne rzeczy nas ominą. Jest taki też sanskrycki komentarz, który o tym mówi. To jest wyjaśnienie bardzo podobne jak w komentarzu Tsongkhapy, że chodzi o zadośćuczynienie naszych, chodzi o za nasze błędy, więc w ten sposób, więc oczywiście jeżeli nic nie mamy, to nie możemy nic ofiarować, to możemy zrobić tylko wyznanie. Natomiast jeżeli mamy coś, to możemy ofiarować rzeczy takie jak klejnoty, jak ziarno, jak trzodę chlewną, krowy, bawoły i tak dalej, i tak dalej. Tak w tym sanskryckim komentarzu zostało to ujęte. Albo po prostu w dzisiejszych czasach mówi się po prostu, można po prostu zaprosić go na dobrą kolację. Ale w sanskryckim komentarzu oczywiście wymieniane były takie rzeczy właśnie jak klejnoty, ziarno, krowy, bawoły i tak dalej. Więc ofiarowujemy to, co odpowiada naszym zdolnościom finansowym czy innym. I chodzi też o to, że różne nieszczęścia, które mogłyby na nas spaść przez to, że obraziliśmy na przykład naszego guru, się nie wydarzą. Szczególnie jeżeli krytykowaliśmy naszego guru, to czeka nas różnego rodzaju cierpienie w przyszłości, na przykład w przyszłych życiach. Więc dlatego bardzo ważne jest, aby to oczyścić, aby oczyścić tego rodzaju zniewagę, tego rodzaju błąd, na przykład ofiarowując posiłek albo różne inne dary. Musimy sprawić guru jakąś radość. Jeżeli guru się ucieszy z tego daru, to wszyscy tathagatowie się ucieszą z tego daru. I wszystkie nasze problemy zostaną uspokojone, wszystkie życzenia spełnione. Szczególnie pojawią się jakieś zwyczajne i nadzwyczajne siddhi. O tym, jak podążać za guru i mówią te wszystkie teksty typu sutry, typu 50 strof o guru, różne sutry, tantry i tak dalej, o tym wspominają, ale możemy się tego uczyć również czytając różne historie z życia wielkich mistrzów. Na przykład Pomodrupa Dorje miał takiego ucznia, który nazywał się Naksho Gyaldzong.
Znacie Pomodrukpę, prawda? To był jeden z trzech głównych uczniów Gampopy, podobnie jak Karmapa, był jednym z trzech uczniów Skamu. I on miał właśnie tego Pomodrupa, ma właśnie tego ucznia Nakshak Gyaldzur. I Pomodrupa go uczył, ale bez względu na to, ile instrukcji mu dał, i ten uczeń wprowadzał te instrukcje w życie, praktykował bardzo, bardzo długo, ale nie było żadnych rezultatów tej praktyki. Pomodrupa się zaczął w końcu zastanawiać, to coś tu jest nie tak. Najprawdopodobniej jakby obraziłaś uraziłeś jakiegoś nauczyciela w przeszłości, bo nie widzę innego wytłumaczenia. Moje instrukcje powinny działać. I ten uczeń w końcu zaczął mówić, faktycznie było coś takiego kiedyś. Spotkałem takiego nauczyciela, który poprosiłem wyjaśnienia do kilku sadan i za to ofiarowałem mu tekst 8000 paramity w 8000 wersów i podarowałem mu również jedno pole uprawne. Ale potem mieliśmy pewien problem, pewną kłótnię i zabrałem od niego te moje dary, te pole i te uprawne i ten tekst prażnia paramity. I ten uczeń powiedział, pamiętam, coś takiego się stało, to było zanim ciebie spotkałem. Pomodrukpa powiedział, to było bardzo złe, to było bardzo niewłaściwe. Więc teraz musisz wrócić do niego i wyznać to wszystko i oddać mu z powrotem te wszystkie dary. Uczeń powiedział, ale ten nauczyciel już nie żyje, ale żyje jego żona i córka. Pomodrukpa poradził mu zatem, aby przekazał te wyznanie i te dary, oddał je z powrotem właśnie żonie i córce. Ten Nakshak Gyaldzur tak zrobił, udał się tam, przekazał to pole, przekazał tekst prażnia paramity w 8000 strof. W zasadzie musiał odkupić to pole jeszcze od kogoś z powrotem, żeby podarować go znowu tej żonie, więc wymagało to teraz dużo więcej wysiłku, ale oczywiście Nakshu zrobił tak, jak Pomodrukpa mu kazał i potem powrócił do Pomodrukpy i potem już jego praktyka szła bardzo dobrze, otrzymał bardzo wiele różnych instrukcji i stał się bardzo wyjątkowym medytującym, bardzo wyjątkowym praktykującym, który wiele... Więc ta historia opowiada o czymś bardzo ważnym. Jeżeli złamaliśmy samaya z jakimś nauczycielem, to bardzo szybko powinniśmy je oczyścić, powinniśmy je wyznać i powinniśmy się zrehabilitować. Inaczej będzie się nam naprawdę źle działo, możemy nawet spaść do niższych światów. Musimy to wyznać. To nie jest tak, że wstyd nam powiedzieć, co zrobiliśmy i tak dalej. To jest naprawdę bardzo ważne, aby to wyznać i aby to wszystko powiedzieć. Do siedmiu pokoleń to się będzie ciągnęło za taką osobą, która złamała samaya ze swoim nauczycielem. Strofa 17, teraz przechodzimy do niej, mówi o tym, że powinniśmy ofiarować Guru wszystko, co posiadamy. Więc
Skoro mistrzowi Twoich ślubów Samaja należy służyć nawet tym, czego nie da się ofiarować, dziećmi, małżonkami i całym swoim życiem, czy trzeba wspominać o ulotnym bogactwie? Więc tu są jakby po kolei wszystkie słówka w sanskrycie tybetańskim i chińskim. Nie musimy się nad tym zatrzymywać teraz. Myślę, że trzeba się zastanowić nad tą strofą. Chwilę. Siódmy Karmapa Ciedragyaco w swoim komentarzu pisał o tym, że mistrz, który tworzy Twoje samara, czyli mistrz Twoich ślubów samaja, to są w zasadzie samaja ciała, mowy i umysłu Twojego bóstwa medytacyjnego, bo ponieważ on wprowadził Cię w tą mandalę, on Ci udzielił tej abhiszeki, więc jest to w zasadzie, więc to są to tak naprawdę samaja, ciała, mowy i umysłu wszystkich buddów, wszystkich idamów. Więc tego rodzaju istotą i w tego rodzaju celu, którym jest przebudzenie, możemy ofiarować różne zewnętrzne przedmioty i bogactwo i tak dalej, ale powinniśmy również te rzeczy, których w zasadzie nie ważylibyśmy się, nie mielibyśmy siły dać komukolwiek innemu, w jakiejkolwiek innej sytuacji. Takie jak podarowanie swojej żony, męża, dzieci, z całego swojego życia praktycznie. To są jakby osoby, do których jesteśmy najbardziej przywiązani. Nasze zdrowie i życie też jesteśmy do nich niezwykle przywiązani, więc to są tego rodzaju, powinniśmy służyć swojemu guru tymi istotami w zasadzie, nie rzeczami, tylko osobami, a co dopiero mówić o takich zwykłych materialnych przedmiotach, rzeczach, pieniądzach i tak dalej. Komentarz sanskrycki mówi tutaj w ten sposób o tej strofie. Mówi, że nasze samaya to jest bodhicitta, to jest nasze ślubowanie bodhicitty. To jest również samaya 5 rodzin, czyli tych bóstw 5 rodzin, tych wszystkich abhiszek i damów, które praktykujemy. Więc kiedy służymy guru, to powinniśmy utrzymywać te samaya. Więc powinniśmy służyć mu całym swoim życiem, ale również służyć mu swoimi dziećmi, swoimi małżonkami i cały komentarz również mówi, że to mogą być nasi przyjaciele, członkowie naszego orszaku i tak dalej. Więc tutaj mówi się o służeniu, tak? Chodzi o służenie tym, czego się nie da podarować. Tak mówi tekst, tak? Należy służyć nawet tym, czego się nie da ofiarować. Co to znaczy służyć w tym kontekście? Więc tutaj służenie może oznaczać podążanie za guru, albo może znaczyć utrzymywanie samaya. Więc kiedy chodzi o nasze życie, powinniśmy uważać, że służenie guru jest, czy też podążanie za guru jest ważniejsze po prostu od naszego życia, od naszego małżonka, czy od naszych dzieci. Że o to tutaj chodzi.
Tutaj też komentarz mówi, nie ma w tybetańskim tłumaczeniu tutaj, bo tutaj jest małżonkami, dziećmi i tak dalej. W Adiyaha, czyli w sanskrycie to znaczy i tak dalej, i tym podobne. Czyli tutaj właśnie chodzi o przyjaciół, o nasz orszak, o naszych służących, o wszystkie istoty, do których jesteśmy przywiązani. A tym bardziej powinniśmy być w stanie oddać, czy też porzucić takie zwykłe materialne dobra typu. Oczywiście, musimy być w stanie je podarować guru, musimy być w stanie je oddać w tym celu, bo od nich tym bardziej podążanie za guru jest ważniejsze. Jak to rozumieć? Jeżeli nie jesteśmy w stanie pozbyć się przywiązania do naszych dzieci, małżonków i tak dalej, to nie będziemy w stanie doskonale służyć guru, doskonale podążać za guru. Więc bez tego nie będziemy w stanie praktykować dharmy w doskonały sposób. Jeżeli nie rozluźnimy przywiązania do tych rzeczy, to nie będziemy w stanie tego robić. Gampopa mówi w swoim komentarzu, to tutaj samaja oznaczają również samaja z naszym lidamem, z naszą główną praktyką, którą wykonujemy. Więc jest kilka rzeczy, które musimy tutaj zrozumieć. Więc mówi się, że guru, że uczeń powinien oddać wszystko, co posiada, bo jak nie, to złamie swoje samaja. Nie, tak, to nie tak. To nie tak należy to rozumieć. To jest błędne rozumienie. Powinniśmy zrozumieć jakby kontekst. Po pierwsze, mówimy tutaj o guru, który ma wszystkie właściwości doskonałego guru, tak? Czyli jest doskonałym guru, który ma wszystkie takości, o których wcześniej mówiliśmy i tak dalej. Czyli jest współczujący, jest cierpliwy, zna wszystkie takości, jest życzliwy, jest współczujący i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście on nie ma również tych błędów, których guru nie powinien mieć, czyli to nie jest tego rodzaju guru, który będzie cię oszukiwał, który będzie cię wykorzystywał i tak dalej, i tak dalej. Na przykład jest taki cytat z Tantry Kalachakry: jeśli jest dumny, pełen złości, łaknący dostatku, pozbawiony wiedzy, jeśli chce oszukiwać uczniów, pragnie przyjemności, nie otrzymał abiszeki, jest przywiązany do rozrywek, lekkomyślny, drażliwy, lubieżny, roztropni uczniowie powinni trzymać się od niego z daleka, tak jak nie chcieliby wchodzić do piekła. Więc guru nie powinien mieć tych wszystkich rzeczy, tak? Guru też jest uczniem. Guru też jest czyimś uczniem i też powinien utrzymywać swoje samaja, i też powinien mieć odpowiednią wiedzę, też powinien mieć odpowiedni poziom współczucia, cierpliwości i tak dalej. Nie powinien oszukiwać uczniów, jeżeli tylko pragnie dostatku, wykorzystuje, oszukuje swoich uczniów, cały czas tylko na nich krzyczy na przykład.
no to nie jest właściwy guru. To jest oczywiste, jest jasne, prawda? Że to jest guru, który nie utrzymuje własnej dyscypliny, z własnych ślubowań. Więc takiemu lamie, takiemu guru powinniśmy trzymać się od niego z daleka, tak jakbyśmy się trzymali z dala od wrót piekieł, tak? Trzymać go z daleko od siebie, a z pewnością nie powinniśmy mu służyć, ani nie powinniśmy mu niczego dawać. Więc najpierw musimy wiedzieć dokładnie, jaki guru powinien być. Powinniśmy go długo szukać i powinniśmy go znaleźć. I wtedy dopiero możemy zastanawiać się, jak mu służyć, jakie rzeczy mu ofiarować. Jest też taki inny tekst, w którym się mówi: ulegający zwyczajnym pokusom nie jest prawdziwym guru. Przywiązany do bogactw nie jest prawdziwym guru. Krytykujący wykształconych ludzi nie jest prawdziwym guru. Pozbawiony współczucia dla istot nie jest prawdziwym guru. Odrzucający niemajętnych uczniów nie jest prawdziwym guru. Co to mówi? Jeżeli guru szuka sławy, chwały, bogactwa, jest przywiązany do przyjemności, krytykuje inne wielkie istoty, powodowany na przykład zazdrością, jeżeli nie ma życzliwości ani współczucia dla czujących istot, to nie jest prawdziwy guru. Nie jest prawdziwym guru również taki, który nie przyjmuje uczniów, mimo że oni są oddali, mimo że są pełni wiary, ale nie przyjmuje ich tylko dlatego, że nie są bogaci. To też nie jest prawdziwy guru. Więc kiedy widzimy tego rodzaju guru, tak zwanych guru, to powinniśmy trzymać się od nich z daleka. Powinniśmy ich po prostu odrzucać i uciekać od nich. Ale kiedy znajdziemy guru, który nie ma tych wszystkich złych właściwości, który jest autentycznym guru, posiadającym wszystkie dobre właściwości guru, to nie może być, i to wtedy możemy mu ofiarować wszystko, co posiadamy, możemy podążając za nim, wyzbyć się wszystkiego, co posiadamy. To wtedy ma to sens. Wtedy rozwijamy, wtedy mamy przed sobą kogoś, kto autentycznie wyzwoli nas z samsary, obdaruje nas darmą. I do takiego guru możemy mieć pełne oddanie, pełne zaufanie. Prawdziwy guru musi mieć dużo dobrych jakby cech i musimy stać się właściwym uczniem dla takiego guru. Uczniem, który faktycznie będzie miał dużo oddania, dużo wiary, dużo zaufania, który faktycznie będzie dążył za wyzwoleniem i przebudzeniem, który nie będzie się przejmował jakby celami czy też dostatkiem w tym życiu. Jeżeli te wszystkie rzeczy zbiegną się naraz, że będzie tak doskonały lama i tak doskonały uczeń, to taki guru nawet w zasadzie nie będzie musiał mówić, że trzeba mu wszystko oddać. Po prostu to się będzie działo naturalnie. Nie będzie potrzeby mówienia, że powinieneś oddać temu guru wszystko, co posiadasz. Nie trzeba będzie nawet mówić na ten temat. Po prostu to się będzie naturalnie działo, naturalnie będzie się odbywało. I o tym właśnie mowa jest w tej strofie. To nie dotyczy tylko tantry, tajemnej mantry jest bardzo wiele takich historii z starożytnych Indii, ale też z Tybetu, w których uczniowie faktycznie oddawali swoje żony, dzieci guru, ale co to znaczy też dalej? To nie znaczy, że musimy to robić. Musi się złożyć wiele dobrych warunków do tego. Chodzi o to, żeby pozbyć się przywiązania do nich.
ale muszą też zaistnieć odpowiednie warunki. Kiedy mówimy o oddawaniu małżonków i dzieci autentycznemu guru, to po pierwsze musi to być dobry guru, a poza tym to musi mieć sens. To musi być jakiś logiczny sens. Po pierwsze to nie mówimy o mnichach, takich mniszkach, bo to musi być ktoś, świecka osoba, bo tylko świecka osoba może mieć małżonka i dzieci, czy małżonkę i dzieci. Po drugie, poza tym to musi mieć sens, to znaczy to jest taki przykład, król Trisong Detsen ofiarował swoją żonę Yeshe Tsogyal Guru Rinpoche. I to nie było bezsensowne podarowanie żony. To było też to był też dar dla tej żony. To znaczy ta żona czy dzieci muszą się cieszyć z tego, że są podarowani i to będzie oznaczało polepszenie życia dla nich, czy polepszenie ich praktyki, czy polepszenie ich życia, polepszenie to będzie miało jakiś sens autentyczny ich ucieszy również, ucieszy i obdarowującego, i obdarowywanego, i istoty, które są darowane, tak? Wtedy dopiero to ma sens. Inaczej nie można ofiarowywać innych istot siłą. To byłoby niezgodne z naukami dharmy. Musimy też ofiarować je komuś, kto ma wiele współczucia, kto potraktuje ich ze współczuciem i kto ze współczuciem o nie zadba. Chodzi głównie o to, że w tej strofie, że to są rzeczy, nasze życie, zdrowie, współmałżonkowie i dzieci, to są rzeczy, do których jesteśmy w życiu najmocniej przywiązani. Więc to jest jakby przykład tego, że powinniśmy oddać wszystko, że powinniśmy wyzbyć się wszelkiego przywiązania. Kiedy spojrzymy na historię życia mistrzów z przeszłości, to oczywiście nie ma zbyt wielu przykładów na to, żeby ofiarowywać swoje żony albo dzieci, tak? Ale istnieje ale to jest po prostu przykład tego oddania, czy też wyzbycia się przywiązania do tego, co jest nam najdroższe. Kiedy praktykujemy dharmę z autentycznym guru, chcemy podążać w tym celu za autentycznym guru, to musimy pozbyć się tego rodzaju przywiązania, inaczej nie posuniemy się na ścieżce, nie wkroczymy właściwie na ścieżkę. Często mówimy o tym, że powinniśmy ofiarować swoje ciało, mowę i umysł, czyli ofiarowujemy siebie. Co to znaczy? Czyli chodzi o ofiarowanie swego ciała i wszystkiego, co posiadamy. Często, kiedy ofiarowujemy mandalę, i mówimy te słowa, ale nie czujemy tego, prawda? Nie myślimy o tym, co to tak naprawdę znaczy. Ofiarowujemy mandalę, więc ofiarowujemy ten talerz z ryżem i tak dalej, i mówimy tą modlitwę, ale co to tak naprawdę znaczy? A potem mówimy moje ciało, mój. Kiedy ofiarowujemy mandalę, to ofiarowujemy całe ciało i wszystkie, co posiadamy, w szczególności kiedy ofiarowujemy mandalę, aby otrzymać jakąś abhishekę. Kiedy stajemy się bo w gruncie rzeczy stajemy się w ten sposób uczniem tego nauczyciela i ofiarowujemy jakby siebie w ten sposób. Jest taka bardzo znana historia Milarepa, który ofiarował siebie Marpie z Lodraku, ofiarował ciało, mowę i umysł.
야는 얘기 교란을 쳐야지. 또고에도 교란 특별히 있어. 야는 얘기 교란을 또고에도 쳐야지 미신다 자는 휴가 송시 숨버와. 어다 디글로 유야래. 다가는 신기 Pamiętacie, jest 다다 takie, była taka 별이야. sytuacja, kiedy Milarepa 다 przyszedł do 군보로게 Marpy 주바 i 카시 주고. powiedział, że ja mogę 인자는 oddać 수 ci ciało, mowę i 군보를 umysł, ale nie mam żadnych 군보를 darów. 누르셔야 To 돼. na co Marpa powiedział, to ja ci ofiaruję 군보를 darmę, 누르게 ale 나와 공부를 jedzenie 비워차. miejsce 근데 do spania 유산다 musisz sam 군보 sobie 누르 라마 zorganizować. 딜로마 장용 유산 카신 다왕 공부 사디 야가 로빈지르도 와. 카지 유니 해베르사. Był też jest taka 카시 historia o 카시미르 pandicie z Kaszmiru, 카신 다왕 공부. 디글 który przybył 돌아서. z 되네 공부 근조 송이야. 나나바 인수도 와. 다 카신 다왕 공부 별 페베 qab리야. 공부 근조 Był 송 taki, 사디. był taki mistrz tybetański Dała Gompo z Kaszmiru, jorba 탐시 e, 유 który, 코로나 유에미다 który, 초로 루스에네 który 에네디 oddał 세상 pandicie 대체도스 wszystko, co posiadał. 세상 주부 대다 냠도 에네 랑기 깨려야베 I pandita 아다다 powiedział, że ta dharma, którą chce 피는 przekazać, 깨려 카다다네 miał 베데디기 차라야 퓨니 다 녜기 룽아 이숨디 깨려 퓨비 ofiarował mu 리니 소리 룽아 이숨디 właśnie to złoto, bo pandita 다 powiedział, że to 유기 będzie 대바다 6 맹아 소바 uncji 나로 złota, 시슈에 ofiarował to słowo i miał katak na szyi i ofiarował mu katak, tak jak się ofiarowuje na przykład 다 이제 다 룽아 smycz, 이숨디 na 리야바 którym właśnie ten 아니 다나 Dałagompo był 신기 przywiązany i 다 powiedział, 라마디 ja ofiaruję też 제바 całego siebie, całe 시베 swoje 겁니다. ciało 배수게라 시슈 tobie w 아니 자가네 czyli ofiarował 자갈래야 faktycznie 결로 나와. swoje ciało 아니 temu 별래야 pandicie. 마법 밀레사. 다들 내가 남다른 성기 미켜봐 용대 요르. Jest wiele takich przykładów, na przykład o 다 Tilopie i 나로 빈젠 Naropie, 차서베이네. czy Marpie i 따신 Milarepie, 중이 czy 따신 중이 e, 소바 e, 제네. 단 너나 소수 배 kiedy na przykład Naropa przeszedł przez 요르. tych 12 różnych prób, kiedy ofiarował swoje ciało, swoje życie podczas tych 12 różnych prób na Tilopie. Jest wiele 근데 takich 준호다 przykładów. 론주 예세디 퓨니. 아니 최시웨로 유다 야르도 벽에 라마망벽 남다 나는 용디 요르. Jest wiele 다 takich 된데 historii, 프랑스도 wiele takich 유세 przykładów 르다 i w 슈슈가 komentarzach, 르젠다 różnych tekstach sanskryckich 소소르니 지 i 코알레야 미진소 w historii życia różnych mistrzów tybetańskich. 다 텔레 타로에 탑 Chodzi o to, że 조바상기 samsara dla tych uczniów była nie do zniesienia. 대야 Woleli 라마망도 oddać wszystko, oddać całe życie i w zasadzie oddać i 요한 umrzeć, niż trwać w tej samsarze dłużej. Więc 이세 w zasadzie mieli wrażenie, że nie nie mają nic do świadczenia, do stracenia, że są gotowi oddać autentycznie wszystko, aby osiągnąć wyzwolenie. 다다 샴리야 라말레야 지금 묘화 표에 qab리야 다 지금 유세 르당 산나라도 유세 묘화 표를 되는지 딘디기 차와 가르여 봐 될래야 뒤천세래야 중지시나 삼 해서 Jest też taka kolejna historia. Myślę, że opowiem kolejną historię. To jest historia również dość znana, historia Milarepy. Większość z Was zna życie Milarepy, ale i tak czy inaczej opowiem tą historię. Pamiętacie, że Marpa przez długi czas, mimo że Milarepa służył Marpie przez długi czas i błagał go o nauki, to Marpa go ignorował i nie chciał mu dać nauk przez bardzo długi czas, więc, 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 więc żona Marpy zlitowała się nad Milarepą, ukradła takie takie ozdoby kościane ozdoby na ropy i dała mu Milarepie i powiedziała idź do Nokpy, do tego Nokcie Kudordże, tak? Innego ucznia Marpy, który otrzymał już wiele nauk od Marpy.
Kiedy Milarepa przybył do domu Nokcie Kudordży, wtedy w tym czasie Nokcie Kudordży uczył dwóch ksiąg Hewardży wielkiemu zgromadzeniu uczniów. I tam jest kiedy Milarepa się zbliżał, to Nok mówił taką część, bardzo ważną część część tej tantry Hewardży. Nauczyciel to ja, dharma to ja, uczniowie zebrani, zgromadzeni to ja, nauczyciel, który osiągnął świat, to samsaryczne i nadzwyczajne to ja, natura współistniejącej radości to ja i tak dalej. Nokcie Kudordży uznał, że to jest bardzo dobry znak i że to jest dobre, że oni mają dobry związek, więc zobaczył Milarepę z daleka, pomyślał, że to jest właśnie dobry znak i kiedy Milarepa się zbliżył, to Nokcie Kudordży od razu go rozpoznał, że to jest inny uczeń Marpy. I Milarepa okłamał Nokcie Kudordży w tym momencie i powiedział, że to właśnie Marpa go przysłał i że Marpa dał mu właśnie te kościane ozdoby na ropy i również rubinową malę właśnie na znak, że zgadza się na to i że Marpa jest zbyt zajęty, nie może mu dać nauk, więc przysłał go tutaj do Nokcie Kudordży po nauki. Oczywiście Nokcie Kudordży przyjął te wszystkie dary i ułożył je z wielką procesją i tak dalej, jako wielkie relikwie na swoim ołtarzu i tak dalej. Potraktował to bardzo poważnie. Oczywiście Milarepa miał również list napisany przez żonę Marpy, w tym taki fałszywy list oczywiście, w którym było napisane Nokcie Kudordży, musisz zrozumieć, że jestem na odosobnieniu teraz, ścisłym odosobnieniu, a ten wielki magik, bo tak go często Marpa nazywał, ten wielki magik jest bardzo niecierpliwy, chce bardzo otrzymać teraz nauki, więc ponieważ ja nie mogę, jestem na odosobnieniu, więc przysyłam go do ciebie. Proszę, daj mu różne abiszeki i instrukcje i tak dalej. A na dowód tego, że jakby tej prośby, w załączeniu tej prośby przesyłam właśnie te kościane ozdoby na ropy i rubinową malę, więc Nokcie Kudordży był bardzo się ucieszył i oczywiście się zgodził. Tam niedaleko była taka jaskinia medytacyjna i poprosił Milarepę, żeby ten tam się zatrzymał i żeby medytował, udzielił mu różnych instrukcji, abiszek i tak dalej. Ale ponieważ Milarepa nie miał zgody Marpy, niczego nie osiągnął podczas tego odosobnienia. Nokcie Kudordży w końcu przybył do Milarepy i powiedział, no, kiedy ja medytowałam nad tymi instrukcjami, to po takim i takim czasie były takie i takie znaki. A ty, czy masz jakieś znaki, czy pojawiły się jakieś znaki, czy pojawiły się jakieś znaki urzeczywistnienia? A Milarepa powiedział, nie mam żadnych znaków, nie mam żadnych, nic się nie pojawiło. Nokcie Kudordży powiedział, jeżeli nie ma żadnych złamanych samaja, to znaki powinny się pojawić. A ty masz wiarę we mnie, prawda? Masz zaufanie do mnie, masz oddanie do mnie. Milarepa powiedział, że tak, jak najbardziej. No to jak to jest możliwe? Musisz może dłużej medytować.
Oczywiście Milarepa wiedział, że ten list był, że to wszystko kłamstwo, że ten list był fałszywy i Milarepa się teraz zaczął się bać. Co ja mam teraz zrobić? Mam teraz powiedzieć Nokcie Kudordze, że to wszystko fałsz, że to wszystko kłamstwo? Jak to? Co mam zrobić? Więc medytował dalej, nie wiedząc co, jak wybrnąć z tej sytuacji. Pamiętacie, były te wieże, które Milarepa budował, pamiętacie? I budował te wieże i to była jedna z tych wież potrzebowała teraz takiej dachu i dach był robiony z takich bali, z drewna. I nagle, i wtedy Marpa, ponieważ Marpa był już na etapie właśnie tworzenia tego dachu, to wysłał list do Nokcie Kudordze. Bardzo proszę, już kończymy tą ostatnią wieżę i muszę skończyć ten dach. Bardzo proszę, przyślij mi trochę drewna na ten dach, a przy okazji przyjedź tutaj na wielkie święto z okazji urodzin mojego syna i przyjedź z tym okropnym człowiekiem, pewnym okropnym człowiekiem, który jest u ciebie, a który należy do mnie. Nokcie Kudordze dostał ten list, przyszedł do Milarepy i mówi: co to jest? Marpa mówi o tobie, że jesteś okropnym człowiekiem, że jesteś złym człowiekiem. Co to znaczy? O co tu chodzi? I wtedy Milarepa w końcu wyznał Nokcie Kudordze, o co chodzi, że nie miał tak naprawdę pozwolenia od Marpy, że to sfałszowa, że Dagmema sfałszowała list i dała mu właśnie te relikwie naropy. I Nokcie Kudordze na to odpowiedział: jeżeli nie masz zgody swojego lamy, to cały ten czas spędzony na medytacji i praktyce jest kompletnie bezsensowny, kompletnie do niczego cię nie doprowadzi. Musisz jechać ze mną teraz do Marpy i przeprosić. Na co Milarepa powiedział: okej, pojadę z tobą, ale tylko jako twój służący. Więc Lama Nokpa opuścił swoje... Oczywiście udał się na te urodziny razem z tym drewnem opiecanym, o które Marpa poprosił, i też zabrał ze sobą wszystko, co miał. Złoto, turkusy, jedwabie, oczywiście również te rzeczy, te ozdoby naropy, relikwie naropy, które Milarepa przywiózł, ale też zabrał ze sobą całą trzodę, czyli wszystkie kozy, krowy i tak dalej. Została tylko jedna koza, która miała złamaną nogę. Po prostu ona nie byłaby w stanie podążać za tym całym stadem, więc zostawił tą kozę z taką właśnie, z taką kuśtykającą. Nokcie Kudordze też pożałował Milarepy i dał mu trochę jedwabiu, żeby też miał coś, co mógłby ofiarować Marpie. Lama Nokpa też miał żonę i ta żona też dała mu trochę takiego miękkiego sera, żeby też miał coś, co mógłby podarować Lady Dagmemie, czyli żonie Marpy. I w końcu całe to towarzystwo, dotarła do domu Marpy. Prawie już tam byli i zatrzymali się niedaleko i jeszcze na noc i pomyśleli i wysłali najpierw właśnie Milarepę do Dagmemy, poprosili o trochę piwa, bo już byli spragnieni, już piwa im zabrakło, więc poprosili o piwo.
Milarepa więc najpierw spotkał się z Dagmemą, oddał tą torbę ze miękkim serem Dagmemie i powiedział: Lama Nok przybywa, jest już niedaleko, proszę wyjdź mu na spotkanie, daj mu trochę, prosi o trochę piwa, żeby mógł się napić trochę wcześniej. Dagmema oczywiście była bardzo szczęśliwa, że znowu zobaczyła Milarepę i że Nok przybywa i powiedziała: oczywiście, ale byłoby dobrze, żebyś sam przekazał tą prośbę Marpie. Marpa jest tutaj w swoim pokoju i tam praktykuje, więc Milarepa wszedł do pokoju Marpy, pokłonił się przed nim, oddał mu właśnie ten jedwab. Więc więc Marpa medytował odwrócony na wschód. Kiedy Milarepa chciał się przed nim pokłonić, on się odwrócił w stronę zachodu. Więc kiedy Milarepa on się po prostu odwracał cały czas, żeby Milarepa nie mógł się przed nim pokłonić, żeby się nie mógł... Milarepa zaczął w końcu płakać. Marpo, proszę, skrzycz mnie w cokolwiek. Wiem, że jesteś bardzo zły na mnie. Nie, ja już o to nie dbam, ale Nokcie Kudordże przybywa tutaj ze wszystkim, co posiada i przybył ze wszystkim, żeby ci wszystko podarować. Jest już niedaleko, jutro tu dotrze. Prosi tylko, czy moglibyście przesłać mu trochę piwa. A Lama Marpa był tak zły i wystrzelił palcami i powiedział: co? Jak śmiecie? Kiedy ja przybywałem z Indii, nawet i przywiozłem najbardziej cenne instrukcje do 4 klas tantr, nawet samotny ptak nie przybył, żeby mnie przywitać, a ten przybywa tutaj z kilkoma zwierzętami i ja mam mu wysyłać piwo? Wynocha stąd, powiedz mu, żeby odjechał. Oni powinni wracać, żadnego piwa na pewno nie dostanie. Wynoście się stąd. Milarepa oczywiście nie wiedział, co zrobić w takiej sytuacji. Oczywiście wrócił do Dagmemy i powiedział o wszystkim. Powiedział, że jak mam powiedzieć Nokcie Kudordże, że ma wracać w tej sytuacji? Co mam zrobić? Marpa jest bardzo zły i oczywiście on ma prawo być zły na mnie, ale Lama Nokpa jest wspaniałym lamą i nie można go tak potraktować. Bardzo proszę, chociaż ty pójdź i przywitaj Lamę Nokpę. Dagmema zlitowała się nad nim i faktycznie albo jeżeli nie możesz go przywitać, to po prostu przyślij jakieś piwo. Poślij mnie z jakimś piwem. Ale w końcu o świcie Milarepa Dagmema dołączyła do Milarepy, poszła przywitać Lama Nokpę. Tego dnia były urodziny Karma Dogmy, syna Marpy. To jest właśnie ten dzień, w którym Marpa wygłosił te swoje życzenia. Pamiętacie, które recytujemy podczas Kadziumen Lam? Najpierw rano przybył do niego właśnie Lama Nokpa z Milarepą i Lama Nokpa zaczął go błagać: cenny guru, mistrzu moich 3 bram, tym razem z tej okazji przybyłem tutaj ze wszystkim, co posiadam. Zabrałem z domu wszystko, co posiadam. W zasadzie została tylko stara kusa
koza w domu, która już nie mogła iść. A tak poza tym zabrałem wszystko, co posiadał, żeby cię przebłagać, żebyś i bardzo proszę ze współczuciem przekaż mi instrukcje do ustnych nauk naszej linii, naszej tradycji. I więc Marpa oczywiście był bardzo, bardzo się ucieszył w końcu, przyjął te dary, powiedział: OK, wspaniale, ale ten ustny przekaz jest bardzo, bardzo specjalny, bardzo dogłębny. To jest najkrótsza ścieżka Vajrayany. To dzięki tym instrukcjom można osiągnąć przebudzenie w jednym życiu. Ale on na nim posiada taka bardzo, bardzo taka tajemna, powinno się go trzymać w tajemnicy. Więc żebym mógł dać ci te tajemne nauki, to powinieneś mi oddać wszystko, co posiadać, nawet tą starą kozę. Wszyscy byli zdumieni, ale Lama Okpa powiedział: czyli dasz mi te nauki, jeżeli oddam tą swoją ostatnią kozę, która została w domu. Z Marpą trzeba było bardzo ostrożnie rozmawiać, prawda? Więc on tak już wprost po prostu zapytał, o co, i Marpa powiedział: tak, oczywiście, musisz przynieść również tą kozę, inaczej nie oddasz mi wszystkiego. Jak mógłbym ci oddać tak cenne nauki, jeżeli nie oddasz mi wszystkiego? No i oczywiście Lamanok wrócił do swojego domu sam i wziął tą kozę na ramiona i po prostu na rękach przyniósł kozę do domu Marpy. Ofiarował ją Marpie. I oczywiście Marpa teraz był już naprawdę uradowany, ucieszony. Powiedział, po czym oczywiście Marpa powiedział: ja nie potrzebuję żadnych kus. Ale chodzi o to, żebyś naprawdę szanował normę, którą ode mnie otrzymujesz. Musiałem cię przetestować, musiałem wystawić cię na próbę, bo te nauki są naprawdę cenne, są naprawdę tajemne i musisz je traktować z wielką wiarą, z wielkim szacunkiem. Ponieważ zrobiłeś to, co chciałem, udzielę ci tych wszystkich instrukcji. Więc kiedy myślimy o tych wszystkich historiach o Marpie, Milarepie, Nokpie, to z tego widać, że Marpa był guru o wszystkich doskonałych właściwościach. I kiedy Marpa mieszkał już, wielu ludzi z Lodraku, gdzie Marpa żył, uważało Marpę za magika. Poza tym on był też takim silnym mężczyzną, postawnym mężczyzną, więc wielu ludzi z jego okolicy, z Lodraku nie traktowało go jako kogoś specjalnego, jako jakiegoś mistrza duchowego. Poza tym miał żonę, dzieci i tak dalej. Natomiast Milarepa i Nokpa faktycznie widzieli w nim Buddę. Dali mu całe swoje życie, wszystko, co posiadali, i służyli mu dokładnie tak, jak Marpa im polecił. Dokładnie tak, jak zgodnie z 50 strofami Oguru, które teraz studiujemy. Więc jeżeli możemy... Więc bardzo ważne jest, abyśmy uczyli się z tych historii życia, że tego rodzaju historie faktycznie się wydarzyły, że to są dobre przykłady dla nas. To będzie dobre uzupełnienie właśnie tych studiów nad 50 strofami Oguru. I na tym dzisiaj kończymy. Dziękuję.